Awe nos bai papia di e situacion di studiantenan afo, anto con esey por impact nan mental health in general. Dor di tin un falta di comunidad, anto un falta di, being around people that are a little bit like you. Dor di no tin por ta famia of te hasta friends tin ora nos ta bai afo, anto nos no ta bai mesun stad cu nos amistadnan, anto that can feel a little lonely. Dus nos bai papia un tiki di esey. Anto si bo tin un hende den bo bida cu por ta ta considering bai afo otro aña of ta afo caba y ta having a maybe a hard time or por ta bo ni sa nan ta having a hard time, esaki ta un bon momento pa bo por ta puntra nan what's up, anto how are they doing. So without further ado, mi ta laga mi guest introduci su mes. Y yes, so Emil, conta nos ken bo ta and why you're here today. Bon dia, mi nomber ta Emil Lambrinos. Mi tin 3 aña y mei bibando na Hulanda. Mi ta studia ley den mi ultimo aña di bachelor na Universiteit Leiden. Y mi ta e voorzitter di Leiden Caribbean Community. Ok, hopi kort en krachtig. Konta nos kiko Leiden Caribbean Community ta. Nos ta un studentenvereniging di y pa studiantenan di Caribe Hulandes. Dus tur e seis islanan. Nos ta purba organisa tur luna un pa dos evento, zowel educativo y social. Y e meta principal ta pa gewoon crea un comunidad bou di studiantenan na Hulanda. Dus no ta solamente pa Leiden, e ta pa tur stad. Si bo ke bini Maastricht core 3 ora, bo ta mas cu bon bini pa yega. Pero si, nos ta purba, mene, haci diferente evento. Luna, siman pasa nos tatin un kerstdinner, cu ta pasa bon, mene, tin parti nos por bin e islanan bek pa Pasco, pero no tur hende por. Mi mes aña pasa a keda, y e ta un gevoel diferente. Y pesey nos ta purba di echt, nos ta bin gewoon full bo plato navideño, echt cuminda crioyo, y pa bo sinti gewoon, ok, mi ta na cas. Boso mes a cocina of boso cater? Tur dos. Tin par cu nos ta cater, par cu nos ta cocina nos mes. Nos tin par di in-house kokkie. Nice, nice. Pero un mix di tur dos. Nice. Pero si, bo a bisa algo hopi importante, right? Cu vooral e temporada aki ta hopi importante pa check in cu otro hende y realize cu fin di aña no ta mescos pa tur hende. Pa studiantenan that might mean indeed cu nan ta keda, por ta pasobra nan kier, tin nan por ta tin plans, right? Nan ta bay travel somewhere else. Pero por ta tin hende no tin un choice, anto hopi hende ta bay. Sea si nan ta bay bek e islanan of nan ta bay vakantie otro caminda. Dus si bo ta esun cu ta keda atras bo so, that can have an impact, right? Bo a menciona cu bo sa haci social y educational activities. Mi por scucha hende den mi cabes, 'cause I have been a student too, ta bisa mi, bo sa, bo ta bay afo, bo ta bay pa scol, anto bo tin cu focus riba scol, anto make sure cu bo ta haci locual bo tin cu haci and that's it. Mi tin cu bisa cu mi no ta bini di un cas asina, dus mi semper ta encurasha pa haci extracurriculars y ta activo pafo di bijvoorbeeld scol, pero hopi hende no tin esaki. Anto mi ta kere ta hopi diferente ora bo ta bay di e islanan unda cu even though bo no ta hopi activo por ta den un club of un organisacion or whatever, bo ta rond di hende constant. And then bo ta bay nana y bo ta kere, ah, not much is gonna change, anto it does. So, pakiko bo sa sinti cu aparte di manera tin social activities, bo tin education activities, like kiko a pone cu bo sa bisa esakinan ta parti di extracurriculars cu lo haci un hende su bida nicer as a student? Mi ta kere, nos semper ta papia cu ora bo bay Hulanda, nan ta prepara bo pa hopi cos. Nan ta prepara bo pa e vivienda, bo sa, pa e finanzas, pero e parti e culture shock cu nos tur ta mak mee, esey si bo no ta worde prepara p'e. Y nan, ami tin 3 aña y mei, mi por bisa gewoon, vooral na het begin, het un tiki dificil, ok, ey, mi ta na, mi no a bisa, bo ta na un pais cu nos ta bin di isla cu tur hende ta habri. Pa unda cu bo bay tin un bon dia, tin un bon tardi y bo tin e gevoel di gewoon, ey, nos ta hunto. Y na Hulanda cada kende den nan mundo. Literalmente gewoon ami den mi mundo y tur hende meun co. Y bo ta ripara cu nos cu ta bin di un cultura asina e ta un struggle. Cu pa e gevoel di bo ta bisa un bon dia, djis dal bo dos wowo y bo ta mira, oh, ok. Na cas nos ta haci con aki kinano. Y tambe gewoon hendenan ta hopi diferente, e cuminda ta diferente, e ambiente ta diferente y nos tin y bo ta wak cu e tin un efecto riba hopi studiante. Cu tin studiantenan cu di berdad ta bay y bo ta sinti bo so y nos di no, nos ta bin cu algo pa nos por djis tres hende hunto. No matter kin cu nos ta haci, djis e meta ta pa tur hende ta hunto. Pero toch bo tin Hulanda ta tin echt un verschil den con bo ta prepara pa futuro, dus bo mercado laboral. Na Hulanda ta echt un proceso. Dus bo ta cuminsa como studiante, bo ta bira un stagiario, despues bo ta bira un trahador. Y e ta un un mercado hopi competitivo tambe den varios sector y nos di no nos ta nos ta combina cu nos ta prepara tur hende tambe pa bay den e mercado laboral y pesey tin e parti un tiki educativo. Educativo. That's nice. Um, bueno, mi ta mention na cuminsamento, mi tambe a, a bay Hulanda, mi a haci attempt pa bay Hulanda, anto studia na Hulanda, anto mi ta cora um, Mi sinti awendia tin hopi mas resources, pero e ta e ta keda tog un shock, anto e ta keda tog manera un un verschil, right? No matter how many videos bo wak, bo no ta prepara. Pero mi ta kòrda tur mi friends a bai Hulanda, anto mi mayornan ta ta full manera nos no ta sinti esaki ta bai work pa bo, nan ta ta echt manera adamant about bai na Hulanda. Considering ku mi tata hulandes, dus bo lo pensa ku esei lo ta un logical choice of algo asina. Ah, pero no ta por nada tin hopi aña ta biba pafó di Hulanda. Basa. Pero mi ta kòrda mi a bai, anto mi ta ta manera, no, mi ta bai, mi ta bai, pasobra tur mi friendsnan ta bai, anto mi ta tin diesshete aña. Anto mi a bai Hulanda, anto mi a yega, mi bai hopi biaha vakansi, mi ta ta pasa mayoria di mi summers ainanan, dus no ta ta manera un foreign place, pero ta hopi otro ora ku bo ta bai vakansi i ora bo ta bai pa biba. Anto. Hopi lihé mi a realize, echt hopi lihé, ku oh oh, mi ta having a really hard time fitting in. Anto it has to do ku e habrí ei, right? No ta por nada mi tin un programa, I love talking. Dus mi ta un hende ku mi por strike up conversation ku ken ku ta. Dus pa mi ta ta hopi apart. Ku manera bo ta bisa uno hende ta den nan mesun mundu, anto ku bo ta den bo mes mundu no kier men ku bo no kier pa otro hende papia ku bo of algo asina, pero e ta ku nan ta den nan mesun mundu pero also no drenta mi mundu, please. Des mi ta tin hopi moeite ku esei, ku mi ta sinta por ehempel den manera un trein, un tram or whatever, anto ku e no ta normal pa bo strike up conversation ku un hende, bo sa? Sintá banda di bo. Ami ta hende ei, mi ta pará den rij di Superfood of whatever, propaganda pa paga. Mi, I'm gonna strike up conversation, mane, oh my gosh, bo tin un producto ku mi no kere wak, mi ta puntra bo den ki aisle bo hañ'é, anto si bo gust'é, anto, i e ta djis paso mi mi ta gusta kombersá. Anto esei pa mi ta ta ègt un un lokual ku a bisa, right, e wowonan, anto ku ègt mane, don't do it. Osea, na comienzo bo ta gaña haci eso, op een gegeven moment bo ta realisa cu ey, ey, esta haci bo me ridiculo y dis gewoon Right? drenta na mundo tambe, bira mi un con un manera di bisa. Y esey ta hopi jammer, esey ta hopi jammer. Sí, paso e por pone con hende ta cambia full, no? Of nan personality ta cambia of cu no di tanto suppress por ta ken bo bo ta suppose di ta, bo no ta sinti bon e ora tampoco. Mi ta kere esei ta algo si ku mi tin ku bisa uno, mi parents no ta hopi open, dus nan ta check in ku mi a lot, anto ku na momento ku mi no ta ta sinti bon mas i mi por a hasi esei bespreekbaar, nan bisa mi, no mane, sa si bo ke bin kas, bin kas, nos ta bin buska bo, anto nos ta bai figure something else out, anto. I e tabata tin un tiki te maken ku esei. Ami ami ta un hende ku mi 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 friendsnan ta hasi joke ku mi parse energizer bunny pero that's who I am. Mi ta den organisashonnan, mi ta gusta mane bo sa. Dus mi por imaginá ku si tabata tin organisashonnan manera tin awendia na Hulanda pasobra mi ta wak ku tin mas i mas, it could have made that difference ku mi lo a keda por ehèmpel. Kon abo ervare ora ku bo a yega? Bo ta sinti ku bo sa disidí lanta e kos ke pasobra oh my gosh no tin nada òf tòg ta tin anto bo no ta ta sinti yun tòg ta ègt fit ku bo komo ya komo karibense man yama asina. Ti kere pas ta kada sa diferente. Anos vooral ku ta bin verleiden e nan si bo tin ègt mene e e mene e merka e gevoel di mene frat houses na Leiden e ta big. True, true. Pero pero We can say it, it's very white. I understand. No, no esei so, pero nan ta un tiki tambe feiman. Vamos poner así. Sí. Dus ta hopi Sí. extreme. Hazing ta hopi intens. E ta, bo tin e ontgroeningsweek ku awendia la suavisa, pero antes tabata hopi fuerte y kosnan fe, hopi feiman. El a suavisa pasobra ku Palei. Ah, palei, juist. Yes. Mi quiere bisa. So, local e mismo papiando dje ta hazing. So, si bo sa yegi wak e movies ni ku ta di tin manera frats or sororities den djele anto ku nan ta hasi hopi gemeen ku e hendenan ku kier drenta E den newtimers. organization. That's what he's talking about. Hey, hop, en e, e ta hopi erg. So, men, toevallig aña pasado, dos aña pasado na België, un mucha fallece durante e ontgroening. Y el a bira full un cos. Oh, wow. Pero e ta, e ta un tiki intens plus, honestamente, poko blanco pa nos. Y bo ta bai tende, gewoon nan kantika ta uns, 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 y anos no ta koni. Dus esei sowieso na Leiden, bo no. I tambe tin e gevoel un tiki elitair. Hopi di nan tin kom, mi ta kòrda pa mi mi promé dia skol, bo sa bo ta hasi introductie, i ami di ya bo ta kon bisa bo nòmber, bo sa, mi por kan bisa di unda mi ta bin. Tur hende a lanta para i bisa den ki vereniging nan ta. Ami ta mira hulo, oké. Wow, oké, oké. I nan ta dal otro tambe mene, osea si un bisa ta di Minerva, so ta bira wak kon kon posibel ku el a drenta nan. So esei ta esun esun mas elitair. Oh wow. E ta ful un ful un kos i nos di nan wak e kinan bo ègt tin ku no tin nada ku ta pasa públiko na Leiden. Dus no tin fiestanan asina hopi regular. Tur kos ta pasa pa trai porta. Oké. Esei bo ta realisa ku si bo tambe kier ta parti bo tin ku nos mester bin ku algu pa nos Bo mes. tin ku participate. Si, pero bo tin ku bin ku algu ku ta pas tambe pa ken nos ta. Pasobra nos tambe tin nos karakter, nos tambe tin nos kos, nos tin ku ta honesto i mi ta kere nos no lo den mi nervo mi no lo wak mi mes. Of honesto. E no lo work? No, no, no. No. Mi lo wak mi kas ku hopi stress. Oh gosh. Ok, pero that's interesting. Awo, bo a menciona ku um, e ta pa tur e islanan Dutch Caribbean, right? Correcto. Um, kon boso, kon boso ta reach out na, sowieso mi ta, mi ta comprende ku um, si bo ta di Aruba, anto Leiden no ta un stad grandi, dus por ehempel bo, bo ongeveer sa ken tur t'ei di Aruba. Kon boso ta reach out na e otro communities? Kon boso, kon boso ta yega na, na hende ta interesa? Anto por ta no kier join e otro tipo di organisacionnan, like how, how does that work? E, e idea a cuminsa den un samenwerking entre Hogeschool Leiden y Universiteit Leiden. Ok. Dus nan dos a bin hunto y nan a busca um, studiantenan pa forma parti di e bestuur casi tres aña pasa. Ok. Y nan tambe tin nan contactonan. A nos awo como bestuur nos tin hopi bon contacto cu mi, nos mes, nos tur ta studiante cu a pasa e proceso di oké mi tin cu yega Hulanda, mi tin cu bay opvangweek. Y nos tin di Aruba y di Kòrsou, dus nos tin hopi bon contacto cu Cas Kòrsou y Arubahuis. Oké. Y nan nos ta reach nan. Y tambe bo ta realisa con het is mouth to mene con bo sa boca boca pa boca ta papia mene ey ey ami ta bay bo ta bisa un amiga. Pasobra nos nomber ta Leiden pero nos no ta pa Leiden so. Oké. Y bo ta riba nan Den Haag tin e grupo mas grandi di studiantenan di vooral sowieso zowel Aruba y Kòrsou. Oké. Y nan bo ta ripara ku ke nan nos tin un parti ku nos por yuda y y Y sera ta hopi buraku. cerca Sí, tambe, hopi so hopi that's nice. cerca. Y nos hopi di nos eventonan ta switch entre Leiden y Den Haag paso Universiteit Leiden tin un campus awor na Den Haag. Dus nos Oké. por usa tur nan facilidadnan na Den Haag, dus ta mas facil pa nos switch entre nan dos. Mhm, mhm. Nos kerstdiner toevallig tabata na Cas Kòrsou ku ta na Den Haag. Oké. Oh, that sounds fun. Anto boso tin other than Aruba y Kòrsou e otro islanan kon anan ta um, paso sowieso nos tur tin nos subcultures nan, right? Bo tin cari e e e culture Oh, ja, caribense, pero bo tin subculture Aruba, subculture Kòrsou y e otro islanan tambe. Um, kon esei ta bai den boso den boso vereniging? Boso ta mostly Aruba Kòrsou awor aki of boso tin tòg maar Gran parte, gran parti ta Aruba Kòrsou, pero nos tin miembronan tambe di Sint Maarten. Oké. Y di Bonaire nos tin un tiki, pero ta hopi mas chikito, pero di e otro dosnan si minimal. Minimal, oké. Anto ta pasobra gewoon no tin hopi studiante of nan djis no Esei ta? ta un y mi ta kere hopi dificil pa reach nan tambe. Oké. Pero Sint Maarten ta tambe ta grandi, dus ainda ta hopi mas facil pa yega nan, pero di e otro dosnan ta hopi mini. Nos ta ainda, y cosa pasá nos ta growing, nos ta hopi chikito, nos nos ta hopi nobo y esei nos ta purba tambe di yega mas caminda cu nos por. Oké, oké. Oké, so if you are listening, anto bo tin Frans an, um, por ta bo por let them know. So, I mean, ami tin un question y por ta bo tin un contesta por ta no. Pero boso yegi bo yegi sinti den e e tempo awor ki bo ta voorzitter, right? Um, prome ke esei bo a bisa mi bo ta den bestuur tambe. Um, bo yegi sinti momentonan unda ku bo ta pensa, wow, ok, e evento aki of e luna aki, e temporada aki, being part of this ta pone ku mi ta sinti mi ku gana sigui, anto let's move forward, por ta no give up. Bo yegi sinti esei of bo yegi skucha esei di otro miembronan ku el a make the difference between um, pisa out Hulanda of um, of keda? Si kier, awor mi tin mas ku un aña den board. Oké. I awor un luna komo voorzitter i bo ta ripara gewoon, e no ta matter e luna i e tempo, gewoon e Oké. gevoel ku ey mi por bin i mi por gewoon papia, e simpel papiamento mes ta hasi un verschil hopi grandi. Bo ta ripara i nos i nos nos tambe ta keda papia erover, nos ta puntra, oké bo sa kiko bo ta haña asina leuk di bin i kiko bo ta haña asina great i tur hende ta bisa gewoon e gevoel ku mi por djis gewoon relax. Oké. Bo sa bo no tin ku pensa, bo ta den bo hendenan, mene tin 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 un tin un bestuurslid ta konta hopi bon, bo ta yega Hulanda i bo bo ta bai skol na ingles of hulandes. Riba kaya bo ta riba hulandes. Nos full rato nos papia kuater idioma pero bo sa ku bo tin ku pensa pa papia hulandes. Sí. Si bo ta yega kinan bo tin gewoon papiamento, nos tur tin e mismo eksperensia bo ta similar ku ke ey mi ta mi famia ta leu dies ora pa kohe un buelo, buelo ta karo, e tijdsverschil ta un rol. Y pero cu bo por tin un grupo di hende cu bo por, ey, bo sa mi ta bin y y mi ta sinti na cas, ta haci un verschil hopi grandi. Y bo ta ripara cu e e necesidad ta grandi. Y nos mester ripara con ley nos ta creciendo cu si di berdad. Y p'esey tambe nos ke purba yega mas hende posibel, pasobra nos sa cu no tur hende sa di nos. Pero nos ke tey pa mas hende, dus mas studiante posibel, pasobra nos nos tambe ta studiante. Nos tambe experiencia e gevoel di ey, bo sa, mi no tin un caminda di bay, ta poco laf. Pasobra e bida studiante na Aruba ta un otro bida studiante na Hulanda. E ta nor, e kona aki ta normal ku ta den parti di bo studie tijd. Ku bo ta bai un vereniging, bo ta hasi kona i ta normal. Sowieso nos tur ta focus, nos ta bai skol, pero kona ki mester. Bo mester un un ba un ba un work life balance tambe, pa skol tambe bo mester meun ko. Anto mi ta haña hopi interesante ku bo bisa esei pasobra mi ta haña ku indeed e kultura na Aruba ora ku bo ta bai skol, toevallig mi a papia di esaki parita un pasá na un evento ku tabatin di e tratado di derechonan di mucha actually. Ku mi ta haña hopi falta di extracurriculars di un forma strukturá na Aruba. Kiko mi ke mester dus na banda di sport, sport sowieso tambe ta hopi importante, pero ta parti di di organisashonnan, right? Bo tin par di skolnan ku inderdaad tin òf un Kiwanis, bo sa, òf un un Rotary òf algu asina. Pero uno e no ta e standaard den tur skol, dus ku tur skol tin un club, any form. Si ta uno y dos, dor cu e no ta e norm, hopi biaha e clubnan ta hopi chikito tambe. Y you know, e ta either muchanan cu ta hopi driven of cu tin mayornan cu ta den e bubble ey anto ta ta pusha pa esaki. Anto mi ta kere cu esey ta echt crea un shock ora cu bo ta bay afo, pasobra manera bo a menciona ora bo ta haci bo introductie, e ta, poco tempo mi ta papia cu un friend anto mi ta bis'el, Mane, mi ta haña casi awo, being the person I am, como un adulto, accomplish hopi cos cu mi kier accomplish, ora mi ta get introduced, anto nan ta bisa, ah, esaki ta Carolina. Mane, mi friends americano mes tin ora, bo sa. Nan ta bisa, ah, esaki ta Carolina, ta di Aruba, like that is it. Mi ta haya fastioso, pasobra mi ta bisa, conchole, tin, there's so much more to me cu mi ta bin di Aruba, pero e ta tambe con nos mes a probably sell nos mes, right? That is the most interesting thing about us. Siendo cu ora cu nan ta den e bubble ey, nan ta bisa, wanneer, ah, mi ta parti di tal organisacion, of bo sa mi ta un volunteer at this place, mama ke esey mi na Merca tambe, anto mi ta bisa, nos echt no ta hinca esey den nos studiantenan for un edad young, sorry. Siendo cu bo ta wak afo, studiantenan Hulanda, Di ora nan ta den high school, nan ta den un organisacion, nan ta den un vereniging, nan ta nan ta den debate club, nan ta den drama, nan ta den theater, filming, whatever it may be. Dus nan ta bezig ta build e locual cu bo a bisa manera getting ready for the market di un edad hopi yong. Anto it does make a difference si bo ta haña un CV di un hende cu approve cu di un edad yong sa con pa manage budgets, right? Pasobra ta un penningmeester di un organisacion. E sa kon pa manage meetings, pasobra e ta ta voorzitter di un organisacion of e ta ta un volunteer coordinator. Tur e kosnan ei ta make a difference pasobra e hende tin añas ta develop e skillnan aki. Dus compara cu un otro hende cu caba mes un opleiding, nos ta papia di un hende cu tin skills cu el a actually develop versus un hende cu bera caba e opleiding pero ami sa si e tin any real life skills, right? Y esey esey mes ta cos cu anos ta experiencia awor na Hulanda cu manera bo di ora bo coy un e Hulandesnan su CV gewoon tres cuatro pagina y anos no e no ta un custumber e no ta un custumber cu ey bo sa bo ta yega Hulanda y bo tin cu haci e ta eigenlijk un must cu bo ta haci cu nan pafo di scol pasobra tur e cos ta contribui na na pa despues bo haña un trabou vooral den mira ami ta studiante di ley mi ta bin na Hulanda e ta un area hopi competitivo pasobra bo mester tin cu extra y mi ta kere tambe Hasta cu simpel di busca un trabou na Hulanda, e ta structura pa dus tin cierto mercado cu ta structura pa studiante. Wanneer si bo traha na supermercado cu di mas normal, y bo ta echt oké, ey no, abo ta studiante, mi ta tene na cuenta cu oké, dies ora, un contract di ocho ora, un contract di seis ora pa siman ta normal. Y cu segun mi na Aruba, studiante traha, e trabounan ta hopi mas limita. Y tur esey ta un rol cu oké, Kon mi ta bay balance ora mi yega nan un skol i un trabou? Pasobra bo no ta keda bira karo i duo hasta baha. Dus bo tin ku, mayoria di nos tin ku hasi tur dos. I tur e kos no ta nos kustumber. I esei ta tambe ta kontribuí na e shòk ku bo ta haña. Pero tambe, hasta e banda ei tambe nos ta proba konsientisá hende, bo sa, it's normal. Manera, mi sa pa nos no ta normal, pero djis sa ku asina ta, bo sa, Hulanda ta asina, e ta normal, nos sinti bo manera apart. I nos ta purba tambe yuda i bin ku workshopsnan ku ta prepará bo pa e job market. Sí, mi ta mi ta mi ta hasi very interesting ku bo a bisa esei, dus e flexibility ku tin den trabou tambe pasobra. Si mi pensa pa mi mes, even, ami ta very adamant about, pa mi, ora un studiante ta bai studia, mi kier pa sowieso e focus riba esey, pero e experiencia di ta un studiante tambe, right? Anto e experiencia di ta un studiante ta, por ehempel, activities manera un vereniging, tur eseynan. Mi ta haya esey hopi importante. Anto, ora mi pensa di Aruba, por ehempel, kada bes ku mi skucha ku un studiante ta manera studia i traha, mi immediate response ta manera, uf, duru, pasobra it is hard kinanan. Pasobra mayoria hende no tin un contract di 10 ora, por ehempel, nan ta echt, si nan ta bai skol i traha, mayoria di nan ta echt at least part time, tin nan ta hasta full time, and that's hard, bo no tin ruimte ori pa bai participa na extracurricular activities, anto develop, bo sa, den un vereniging or whatever, pero mi ta kere esei tambe ta un bewustwording ku bo por also work den un much more flexible way ku ta still sustainable pa bo, dus ku bo ta haña bijvoorbeeld e extra income, pero tambe bo ta build bo network i bo CV through that. Pero sin ku e ta such a wanneer Burden riba bo. Yeah, riba bo skol i tur otro kos ku bo ta supposed ta hasiendo as a student, right? Osea, bo por ta nos ta biendo, mi mente a bai poko leu, pero Dal bai. Vooral na, mene, awor na Aruba nos ta papia di, siman pasá nos ta tin elekshon i un kampaña hiba ariba ke nos tin un labor shortage. Esei tambe por yuda ku a si bo flexili, flexibilá bo leynan laboral nos ta yega na un punto ku ey estudiante por traha ocho ora, dies ora, no matter ki field, i e ta yuda un tiki. I na Hulanda si bo ta eksperensia ku gewoon e e kompanianan ta konsiente, e hopi konsiente ku e ke Ami tin ku pas an na un studiante. Ami tin ku kende tene na kuenta ku e studiantenan ki. Ami mester es un trahadó. I bo ta ripara, i esei si ta un verschil ku na Aruba, mi ta kòrda tempu ku mi meta studiante bo no ta ègt, e no ta asina. I esei si ta jammer. I esei tur hende por profiteer un tiki di dje. Klaro. Mi ta kere nos tur konosé hende ku ta wish ku nan ta tin mas fleksibilidat den nan trabou. I mi ta kere ku bo tin hopi hende yòn eifonan ku would want to. Traha si nan ta tin oportunidad pa haciele asina. Dus bo sa cu e ta e ta no tin un impacto negativo riba nan main goal cu ta nan educacion por ehempel. So si mi tambe a scucha diferente campaigns bo sa nan ta papia di flexibilisacion di di trabou en general pero esaki ta un un bon ehempel si nos ta papiando di flexibilisa na beneficio di tur hende nos mester por pensa riba contractnan cu ta mas razonabel y Ku ta realístiko tambe ku e type of jobs i i e type of people ku por ta awor aki no tin jobs pasobra ku si nan overweeg si mi ta bai hinka mi mes den tur e stress ei over lokual ku mi ta bai haña bek then I'm not gonna do it. Correcto. Pasobra by all means ami mi mi bo papia pa mi mes ku si mi pensa bijvoorbeeld si mi ta un studiante ki na na Universidad di Aruba anto mi lo bisa ah mi lo ke traha part time of algo asina anto mi sa por ta esei lo yuda mi manera bai un tiki dilanti mi ta kere mi lo overweeg y bisa no por ta mi ta bai djis keda na mi parents un tiki mas largo anto ta stuck I don't care pero e stress ei no ta worth it anto mi sigur asina nos tin mas mas studiantenan. Sí, mi sa mi ta bisa Hulanda tin su bon y su malo y esaki ta parti hopi bon cu bo ta ripara cu gewoon Como pais e structura ta hopi bon hincasi pa studiante den diferente aspecto y bo ta wak bo ta mira hasta un voorbeeld nos tin cu paga na Aruba tin AZV na Hulanda nos tin zorg y nos tin cu paga tur luna pero nos ta haya toeslag van gobierno y no bo ta haya full pero e ta suavisa e dolor ey y tur e cos ta nan ta consciente cu studiante no tin e bida osea financieramente mas miho cu tur otro hende. I e ta yuda i mi ta kere na Aruba esei falta kon bo ta e aspekto pa e studiante direkto kon bo ta mehor'é pero ya ban wak tempo lo bisa. Tempo lo bisa. Alright so mi a puntra bo un par di kos pero mi ke puntra abo kiko ta algo ku bo lo ègt kier share with us di e e proseso aki anto bo ervaring algo ku por ta mi no a puntra bo ainda. Ja, personal, gewoon pa mi. Ja. No matter what, maar mi pensa. No, maar mi te kere. Voor, wow, mi tin just 4, just 5 luna den. Y di verdad tin nos tin aspecto ku bo ta papia di estudiante enan y kon bo ta yud'é, mi ta kere ser nos ta haciendo hopi bon. Si bo papia, su ku no ta gaba su mes, pero mi ta echt ripara ku vooral e ultimo dos lunanan nos mes ta hari, pero Ta tin un tin un bestuur a cambia y a bin un energia enorme. Y nos ta tin dos sold out events y bo ta wak cu tin nos tur kier keda crece y bo sa un ta motiva otro. Pero tin e otro aspecto cu ami mes ta haña hopi importante y loke awor nos ta probando di traha riba dje ta bin bek con nos ta stimula tur hende bin bek cas. Nos ta mester cua isla bo ta pa con bay bek. I so na e isla semper bo ta papia di un brain drain i hende no ta bin bek i anos ke focus mas riba e parti positivo i bai riba un brain gain i kon nos ta kanda nan i esei ta unda ku nos ta pensa ke wak kon nos ta hasié. So anos tambe ta studiante nos tambe ta pasa pasando den e proseso ami bijvoorbeeld a stage den zomer na Aruba i e proseso pa un stage na Aruba ta un dolé kabes ku kompra na Hulanda ey bo ta subi un website no matter kua kompania. Chikito of grandi, bo tin ful un splikashon. Esei kinan tin vakat un un balk pa vakatura, bo ta bai klik esaki ta tur e rekisitonan, den tantu tantu dia nos ta kontestá bo. Bo tin un basta un bista kiko bo por spera. Na Aruba, bo no sa ni unda pa kuminsá ni unda pa kaba, i mi ta kere esei ta hunga un ròl hopi grandi ke mi ke bin bèk, pero kon i unda mi tin ku kuminsá. I falta di informashon ta un problema hopi grandi. So ami ta papia ku bo sa, studiantenan den, ey pero kiko ta wantá bo atras? Uno. Mi no sa una, mi no sa ni ki trabou tin. So, por ta, ma ama studia un, mi ta studia un kof, ma mi sa básiko, mi sa ku mi ta haña trabou. Pero no, tin ko, mene, engineernan no sa ku web mester. Pero mi ta sigur ku web mester di hende. Pero gewoon e falta di no informá i ta, kon bo no sa unda pa kuminsá, ta uno, esei ta un ròl hopi grandi. Pero tambe nos tin problema di vivienda. Esei tambe ta un preokupashon, kere pa mi mes, ku mi no ke mi ta bin bèk, pero unda mi ta biba. Pasobra op un gegeven moment bo ta biba tantu aña for riba bo mes, bo no ke biba bek Aruba i biba na kas. Esei ta djis e realidat. I ami ke focus, mira aki nos ta puru focus riba esei tambe, ku kon nos ta bai kuminsá stimulá i kon nos ta hasi samenwerking ku kompanianan den islanan. Esei tambe nos ta awor. Si bo tin kompania skuchando, feel free pa reach out to nos pa kon kuminsá sikiera un stageplek. I pa kon nos ta kuminsá stimulá tur hende. I esei ta e parti ku awor awor. Ta kabes ta no ta para pa pensa kon nos por hasi miho. I mi ta kere esei ta hopi importante pasobra e ta un kos pa bo pensa manera bo a menshoná no dus pa studia algu ku indeed you could work anywhere basically pero esei no ta kita ku bo no sa what it's like to work here anto un un stage por duna bo oportunidad ey. Anto p'esey mi semper ta bisa hende tambe, definitely stage na Aruba, pero definitely stage na otro paisnan tambe, pasobra e ta hopi importante pa bo comprende con traha na diferente caminda ta look and feel like. P'esey bo bisa tambe, wanneer e no ta cu bo ta djis settle pasobra esaki tin anto that's it, pero. E ta hopi moeilijk pa un un hende disidí di bin Aruba si por ta nan no a haña un ervaring kinanan at all of masha poko, right? Anto nan sa kon e ta ayanan, anto it's nice, dus pakiko mi lo risk it, right? Anto i tin hopi organisashon na Aruba ku tin really good programs i systems, pero si hende djis no sa, e ori. Then ya, dus mi tambe ta haña e e diskushon over di brain drain, mi ta haña hopi hypocritical asta. Pasobra mi ta pensa bo no ta creating yun space pa encourage esei, bo no ta create yun yun incentive pa pa hende demonstra bo kiko nan por hasi, pa hende biba na Aruba, pero despues bo ta zeur pasobra ku nos no tin hende. Anto mi ta manera, first of all, mi ta sinti tin hopi hende hopi sabí na Aruba caba, first of all. Ami no ta sinti cu nos tin un problema asina grandi. Djis cu nos ta perceive some way somehow cu sabiduria di afó ta mihó, I don't know. Pero na banda di esey tambe, ok, si bo ta genuinely sinti cu bo falta hende den manera un specific area of algo asina, kico di berdad bo ta haciendo pa purba reach out? Kico di berdad bo ta haciendo pa crea espacionan pa hende siña conoce bo organisacion sin un super manera intense commitment, right? Pasobra e ta manera, no, nos mester un hende full time di biaha of algo asina. Anto mi ta pensa pa un hende disidí di bin biba na Aruba, no pa nada, no? Ora ku bo ta biba na un Hulanda, bo tin asina hopi aksesibilidat na asina hopi kos, e ta un desishon hopi grandi. E no ta un desishon ku bo ta bin, ah, na mi tèst e pa un aña, anto give up tur kos i figure it out. Pero stagepleknan por brinda e oportunidat ei ku, hey, mi ta bay keep that in the back of my mind, e lugar ei ta ta nice. No, so mi papia personalmente tin tin hopi pa bo mes tambe den bo kabes bo tin kiko bo ta kere e trabou ta. Esei ta un parti hopi mene ku mi ta kere mi bai Aruba e ta bai ta tal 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 manera i ora mi stage mi di oke tin par kos ku mi ta tin rason pero tin par kos ku mi no ta sa i e ta kambia mi manera di pensa oke wara por ta tin kinan par di kosnan miho ku si tur kos tin biaha nos tin pensamentu ku tur kos na Hulanda ta miho pero no ta esei kinan oke aki aki por ta bo por krese mas òf tin sierto konan pa mi área i mi ta kere esei ta sin un stage bo mi no lo a eksperensiá i p'esei mi ta bisa na Hulanda bo no ta drenta yu un kompania grandi sin sin tabata un stagiario no tin no tin kuenti no a kabi studia mi ta drenta no bo tin ku kuminsá òf komo sukses bo ta kuminsá hopi bia komo stagiario despues bo ta bai un werkstudentschap. Den bo masters mas tanto y despues ora bo nan ta tuma bo. Pero si abo no a pasa e trayecto ey no ni bay aplica. Y na Aruba nos tin e ta net andersom gewoon ey djis ora bo caba bin no bin prome. Y esey ta hopi jammer no solamente pa nos pero pa e compania tambe. Pasobra si bo ta tin mi pa dos luna tres luna bo ta sa bo tin un dia caba ke wara esaki ta por ta un bon match of e no ta un bon match. E ta full diferente si bo bay tuma un contract vast y e ta bay. Ta un Now luna I'm di pro- stuck with this person. Aha, juist. Dus e ta pa tu, e ta un win-win si- situation, Claro. pero mi ta sinti ku den e parti, echt nos ta bolbe bai parti laboral, nos ta un tiki ouderwets. I nos ta un tiki pegá den tempu. Pa mi ta kere esaki ta very important conversations ku um, uno pa bo ta young anto ta pensando riba nan ta hopi importante, pero ku komo vereniging tambe ku you have these conversations ku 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 bo lidnan pasobra mi por imaginá um, komo un studiante young hopi They are not thinking about this. Sa nan ta just focusing day to day, ah, mi ta bay haal mi diploma eventually, anto Despues ta having fun, aha, letterlijk, despues nos ta wak. Anto e, e por echt pone ku bo ta kaba i bo tin bo stepsnan set, ku bo sa unda bo ta bai, anto bo ta, bo ta bay haña bane bon opportunities, of e por pone ku bo ta kaba, Anto yori bo ta sinti bo manera, oh my gosh, pero mi a haña mi diploma, mi sigui konta mi no ta komprendí kon mi ta haña opportunities, bla bla. Anto mi ta manera, sa, bo a pèrdè tur e aña ni ta no prepará, right? Pero bo a menshoná algu hopi importante pasobra mi tambe yigi tin interns, anto na banda di ku di ku bo ta siña konosé hende, anto bo a hasi un match òf algu asina, I love, i por ta hopi organisashon don't love it, pero I love pa tin un hende Cu no tin mane high stakes, bin un rato, anto mane shake things up a little bit. Paso, hopi biaha ora nan ta young bo no a siña ainda cu mane duna opinion might get you in trouble. I love it! Dus nan ta bin anto ta duna nan opinions, anto they will say things cu mane un hende, ami, bo sa mi tin shete aña ta traha den un organisacion, tin cona mi no lo bisa mas, bo sa, ora bo a drenta por ta, pero now I wouldn't. Pero nan ta yega and they do that, anto nan ta mane saca bo un tiki di e rutina, pero hopi biaha nan ta mustra bo tambe por ta cosnan cu bo no ta ni wak mas, cu no ta bayendo bon of cu juist si ta bayendo bon, por ta ineficiencianan, mane room for improvement. Dus tin so much to gain di un hende cu no tin high stakes den bo organisacion e momento ey, pasobra cu e por echt lanta un spiel pa bo. Y at the same time bo por siña nan tambe osea con con cos ta funciona when when it is for real. Anto esey tambe ta duna nan un tiki ruimte pasobra bo pensa dos biaha ok esaki ta e type of environment di bera mi lo kier ta aden of mi lo kier ta den un otro tipo di environment. Anto mi ta haña esey ta echt algo cu hopi hende mi ta sinti ta miss out on. I love it. Dus ami di echt ora mi haña un studiante mi ta echt bisa nan mane ami sa bo bisa mi kico abo ke hasi. Mane bo sa. Anto, use that moment to learn, right? Sí, oh my gosh, oh my gosh. Pero sí, mi ta spera ku kompanianan ku ta skuchando awor aki ta pensa ku they should reach out. Anto nan nan tin ku traha un tiki mas strukturá riba e oportunidatnan aki pasobra it does make a difference. It does Sí, make a sí, sí. difference. Mi ta kere, si bo ta skuchando, manda nos un mail. Of no, nos tin, nos ta hopi aktivo riba nos Insta. Ok. Nos tin kasi tur platforms awo, pero esun ku nos ta mas aktivo honestamente te awo ta Insta. Pero nos tin un link tri ku ta manda bo riba tur nos kono, Ok. riba nos bio bo ta haña nos mail i tur e koni. Mhm. So mi bisa awo ta poko largo, Sí, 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 pero e riba bai riba nos Insta riba nos link tri nos ta DM tambe nos ta kontesta basta lihe. Mi mes lo kontesta mas tanto. Pero esei ta esei ta un parti, esei ta mi vereniging bo tin hopi manera perspectief ku bo por wak. Anos tambe ta yuda nos, bo tin e parti des bestuur mes. Mhm. Nos ta shete miembro y tambe pa nos nos ta creciendo. Mane ami tambe mi tin un luna den voorzitter, bo ta bo ta siña ki mane aña pasa mi tabata penningmeester, budgeting tabata ami ta esun mas fastioso den bestuur. Cada evento ami mester bisa no esey no por, esey si por, esey no por. Pero e bo tambe ta siña ki e structura, bisa bo no y bo no tin un palabra. Y abo como voorzitter, nos ta keda studiante, nos mi no mi ta nenga, nos tambe tin e parti leuk. Pero bo mester kòrda e momento ku eke wara abo ta serio, nos mes un struktura. I esei ta yuda bo, bo ta krese, mi ta kere nos tur shete ta krese i bo ta wak un kambio ku tambe ku hopi importante siña traha ku otro, di otro tipo di hende, otro tipo di mentalidat, tur hende ta pensa otro, tur hende ta wak otro diferente i kon bo ta bai om ku otro. Pasobra na final di dia nos tur mester, nos ta nishi mester den un direkshon pa nos por logra loke nos ke logra. Esei tambe tin. Laat me doen un shout-out chiquito, pasobra mi ta wak zondra si mi Sí, no, sí, do, do, si, do. si mi no bisa danki, pero si no, echt di berdad un bestuur hopi, hopi energetico, Nice. cu hopi gana y mi ta kere, dus Kada un di nan ta pushando. I bo sa un ora bo un traha duru ta motiva otro indirectamente i esei ta hopi nice pa wak i nos nos no ta para. Nos no tin paramento. Nice. Awor riba puntra mi, net prome ku nos a kuminsá, what is it like? Pa ta un voorzitter di un organisashon, right? Anto e ta, mi ta kere manera bo a kabi describe it, e ta the things that make or break bo voorzitterschap komo komo voorzitter, pero tambe un organisashon. Bo team, si bo tin un team dinámiko si of no, right? Pasobra abo por, abo por kier shen kos mes. Pero si bo no tin un team ku tur hende nan niche ta mesun kaminda i nan level of energy no ta mesun kos, anto eri boso ta bai purba, anto eri ta bira worse pasobra bo ta dragging e ora. Anto esei ta hopi intens. Pero mi ta kere ku algo hopi importante ta ku for as long as ku bo tin un sense of purpose, e ta bai ta worth it. Anto mi ta kere esei tambe ta algo ku por ta komo hende yong, mi ta mi mi ora mi kombersá ku hendenan yong mi ta haña hopi falta di djele e ruimte pa duna bo mes pa pensa riba bo sense of purpose. Kiko ta kosnan ku ta kiko ta kosnan ku ta pusha bo, kiko ta kosnan ku ta ku ta laga bo sinti manera, ugh, mi tin ku hasi algo over di esaki. Of wow e mane e evento aki ta super exciting I wanna know more of bo sa mi ke ta mas involved whatever y mi ta kere ku ora bo bai den un bubble unda ku por ta hendenan a haña un tiki mas ruimte pa develop esey e por ta hopi confronting tambe. Dus bo ta skucha esei den hende yong tambe ku bo ta bo ta topa por ta otro studiantenan of algo asina anto nan tin den nan kabes anto i por ta no ta bai ta end up asina doesn't matter pero den nan kabes nan a give it thought dus nan nan tin kos figured out nan tin den nan kabes nan sa unda nan ta bai stage nan sa unda nan ta bai traha nan sa anto again even if it doesn't work out e fact ta ku nan a pone energia den e pensamentu ei anto that Exercise pa bo brain ta echt algo ku mi ta haña falta di djele, ku nos no ta instil sufisiente den nos den nos hobennan. I mi ta kere ta bai bek na e falta di involvement den organisashonnan ku ta trigger e pensamentu ei. No, mi ta full di akuerdo. Mi ta kere den semper pa nos mes e nos tur a mak medio medio un kos, nos tur ta studiante, nos tur a eksperensiá di ei ora bo a yega. Bo tin, ta bay tin dianan cu bo ta sinti bo mes ey no tin nada di haci, bo bo sa bo ta sinti bo mes poco bo so, y awor bo ta wak un diferencia cu no tin un lugar cu si anos por, dicon nos no ta bay haci pa mas hende? Y esey ta loke Folio Bestuur mi ta sigur, mi ta sinti cu nos tur tin e parti y e gana y esey tambe mi ta kere e purpose pa e vereniging y pa e bestuur, esey ta pusha nos. Pero na otro banda, papiando di mene bo team, mi ta kere, nan ta bisa semper bo tin cu don't mix business cu personal. Ke pero toch ami tin toch mi tin un otro approach. Mi ta kere pasobra nos studiante. Esaki esaki ta kona un tiki loko. Pero nos tin meeting tur djamars, seis pa ocho. Dos dos ora tur djamars. I e bestuur pasá nos ta hopi mas bo sa hopi mas kieto, structura business. Awel den bestuur aki un hende a bin ku e idea, borrel na Hulanda ta the Dutch thing to do, bai borrel. Ke na Aruba nos bisa ban happy hour. Pero sin nos no ta usa palabra, nos ta usa bar. Ok, of course, boso na Hulanda, boso ta boso ta adapting to the culture. Si, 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 nos ta bai bar. So awor bira ku tur djamars despues di ocho or nos ta bai borrel. I pa hende no kier nos ta sinta bebe, no gewoon metal un dos, pero gewoon e pa nos konosé otro ta un tiki mas personal. I bo ta wak ku esei tambe ta hasi ku e team ta bira hopi mas pegá i e trabou ta bira hopi mas mihó. I tambe bin un. Na Hulanda mi a siña, nos ta papia di e culture shock awor. Ora mi a yega ami tin problema ku kuminda. Ama kere, mi no tin pe, ama ègt kere, ma gana mi mes for mi bida ku mi no tin un picky eater. Pasobra mi di no, semper mi ta tin bon kuminda na kas. Pues ami ta kome den mi kabes tur kos. Tur kos, Same, same. Te ora mi a yega Hulanda mi a realisa ku, oh, di bèrdat mi tin, mi ta ègt hopi difisil pa kuminda. I nan mi a descubri un talento, mi ta kere sey Hulanda ta yuda. Hulanda ta yuda bo siña konosé bo mes. Mi a descubri un talento ku. Mi por kushina, vamos pone asina. Nice, nice. I awor bira kasi tur djabièrnè mi tin, nos tin un gewoon dinner na mi kas i nos tur, i e tambe ta e parti ku bo ta keda krea e team i esei tambe ta leuk pero esei tambe ta otro parti bira nos papia e kresementu personal na Hulanda ta mi ta kere semper nan ta papia di ke bo ta bai bo studia profeshonal great pero e parti ku mas bo ta krese i ku ami tambe ta haña hopi tremendo ta e parti personal unda ku bo ègt ta bai pa na Hulanda bo ta pasa hopi kos den si bo misa bo kiko shete ocho aña òf ongeveer bo ta biba nan bo misa un average mi ta kere but bo ta mak mei hopi kos bo ta mak mei foral ora bo yega e responsabilidat di. Mi por bisa ke mi tabata zelfstandig na Aruba, pero na Hulanda bo ta bay ta shen bia mas zelfstandig. Esei ta e pro, esei ta mene e e shock na comienzo. Ke Whatever safety net ku por tabata tin kinanan, bo no tin. Bo ta sali echt fe bo bubble di meno antes bisa bo ta bay colegio yega cas tin cuminda. Bo sa? Y na Hulanda no, bo tin ku yega cas of bo cushina bo meal prep of ora bo yega cas bo bo tin ku bay cushina. Y Kushina, bo tin ku sòrg bo kas ta limpi, bo tin ku hasi kas limpi, bo tin ku laba paña. Tur kos nan ta zona konan simpel, pero ora bo tin nan i bo ta bin un bida studiante, bo ta oke wara, mi tin ku ègt plana konan aki bon. Pasobra mi mi kier tin un social life tambe, dus bo tin ku sòrg si bo kas ta plama, bo bo Can't have people over. Korekto, i bo ta bai tur kos ta bo un ando studio, tur kos ta huntu. Sí. E ta traha ta diciendo no stress. Si bo yega cas tu compra mama, nah, mi mama dushi. E ta letterlijk traha riba bo. It's, there are studies ku, Sí, no, pensé, ku un, un lugar unorganized ta traha riba bo mood. Pero serio, tur e koni, bo, bo, sa, bo, bo tin ku hasi ora bo yega nan, nos tin e parti, pero tambe, gewoon honestamente, full bo famia ta kinan. Dus kiko ku pasa ku bo famia, abo, abo no por hasi nada. No. I tur e koni ta siña bo, oke, kon bo ta deal ku kos i, i kresementu personal, mi ta kier esei ta un punto tambe hopi bia nos ta papia di dje ku e parti personal, kon hopi bo ta krese. I gewoon. Bo menshoná algu ku manera famia anto bo no por hasi nada, pero e ta also ku por ta kosnan ku antes nan lo share ku bo of abo lo share ku nan. Even though nos tin smartphones i tur esei, e e fak ku bo no ta physically rond di nan, tin hopi kosnan ku e no no ku nan ta bira sekreto, pero e ta gewoon. Pasa riba bo kabes, bo gewoon. Sí, anto por ta bo no ni sa kon hende ta going through something pasobra. Nan no a bisa bo pasobra ya nos no ta por ta papia mesun hopi of e e ratonan ku bo ta papia bo ta focus riba otro type of conversations. Anto tur e kosnan ei tambe ta manera un un little shock eigenlijk ora bo ta realize por ta bo ta bin vakantie anto bo ta manera wow mi no ta ta sa ku tal hende ta ta going through this of por ta algo super happy or exciting pero bo ta ful manera dikon yu hende no a bisa mi. Pero e ta un proceso right e ta un proceso ku people go through. Mi ta kere Por ta esaki ta zona un poko straño, pero e bida, e bida na Hulanda, e bida pa nos meno. Ora bo ta na Hulanda i ora bo ta na Aruba, bo, in a way bo ta biba dos tipo di bida, in a way. Ku mene na Hulanda bo ta full den un otro, mi no sa komo splika. Rutina, of course, of course. I, i gewoon nan tin un, tin un manera i lo bin kinan, oké, laat mi sal, laat mi chill. E gewoon e kultura kinan ta hopi mas trankil, bo no tin e rush, pero na Hulanda bo ègt ta biba den un high pace. Dus tin bia bo ègt no tin e tempo, i vooral ku bo tin e sinku, awo ta sinku ora, pero zomer ta seis ora. En ami bo ta ègt kuminsá planea kon, bueno, oké, mi mama ta kaba trabou kuater ora, si mi ta yega kas por ta kuater i media, sinku ora, si mi por yama mas trempan djes un ora. Ya, next day bo tin ku bai skol, dus e no ta posibel pa tur dia bo yama djes un ora, esei ta imposibel. I tur e kos bo ta kuminsá. Tur ku ta un ròl ke di bèrdat bo ta un tiki bo ta de-attach away fe fe loke ta pasa na kas. Pero ya, tur ku ta parti di e proseso i bo bo ta siña di dje, bo ta krese tambe. Ami si ami si ta haña Hulanda ta un dus no matter unda bo studia mi ta haña bon, pa mi no komprende malu pero tòg pa mi mes ora bai Hulanda e parti ei ta ta hopi nice pa bo gewoon bo ta ègt un self development hopi fuerte. Sí, mi ta very big on that tambe. Dus mi ta bisa hende, si bo por bai afó, again, no matter unda bo por bai, bai. Mane, e ta, e ta e e experiencia ku bo ta haña dor di sali, ègt sali for di e bubble ku ta bo safety net i ègt sali for di what is comfort, what it does to you, ta, ta ègt crucial mi ta kere pa bo ta un, un persona. Mi no ke bisa completo, cause we're all complete, pero un persona cu cu a haña e tempo y espacio pa ta cu bo mes, eigenlijk. Pasobra even den tur e drukte y etcetera, you, you, it's you and you. Anto e hori bo ta siña conoce bo mes, e hori bo ta siña wak kico di berdad ta bo triggersnan, kico di berdad bo ta bay tolera of no tolera. Sí, kiko ta, kiko ta the things that drive you or don't, right? Pero awe so pero semper ta hasi na grade di lei no, lei no sta tur kier. Entonces bo tin, a no solamente si bo kier e ambiente, bo kier sali, bo kier trep, bo ta bai Rotterdam, Den Haag, en ames, Amsterdam, en ames. Pero si bo kier e chill, gewoon ta ta ku bo mes, gewoon ku, bo sa ta trankil na kas, bo tin bo tin bo kas. I esei mi ta Gewoon, mi no lo cambia mi stap. Cu tempo si, na comienzo ma hera corre bay. Oh cu no! Cu tempo, mi na awor si mi na mete na ke mi no ta ni pena, no, mi no lo muda, mi echt no lo muda. No, no, mi ta, mi ta haña un hopi bon stad. Shout out na mi famia einan, pero I love it too, I love it too. Toevallig, awor mi a pensa, un otro cosa tambe cu ta yuda mi, ora bo ta biba afo, mi na Aruba, di berdad un isla chikito, pero toch, bon con, mi na Hulanda, nos conoce, bo ta conoce asina hopi Rubiano mes, cu bo no ta conoce prome, y tambe akinan, sikiera ora, sin papia di colegio, tambe bo ta den un bubble. Ora bo studia na colegio bo echt ta den un bubbel y ni e jaar lag riba bo di baina bo ta Entra cu nan, si. Y awor cu bo ta mira anos den den e community nos tin hende di por ta 25, 26, 27 aña y por ta esun mayante 18 aña. Entonces bo ta bay interact cu tur tipo di hende, tur edad y tambe bo ta siña conoce hopi hende nobo. Which is more like the real world. Hende cu ta den bo field, hende cu no ta den bo field. Y un otro cos tambe cu ta un un added bonus ta cu bo tin conoce hende cu ta a studia por ta mismo cu bo, por ta dos, tres aña mas grandi cu bo y bo ta comparti mira e ke por ta bo tin cu usa tal site, por ta bo tin cu siña con tal manera. Esaki tambe ta un cu ta yuda cu ke mi nos ta yuda otro den e manera ey tambe. Esaki mi ta hopi great. That is nice indeed. Emil, this has been a very good conversation. Holo, un ora caba holo. Tempo a bola, tempo a bola. Sí, but in a good way. Sí, sí, sí. So mi ke puntra bo si tin anything ku bo lo kier bisa na studiantenan ku ta skuchando ku por ta un tiki armend pa bai afó of nan ta pensa, oh my gosh, ta un tiki scary pa pa sa ta bo so. Kiko ta algu ku bo lo kier bisa nan i any other message ku bo lo kier laga atras? Sí, pa kuminsá no tene miedu. Mi ta kere esei ta un kos ku mi mes por a wak hopi biaha tambe yudando e opvangweek ku ora studiantenan yega no ta den nos kultura pa hasi pregunta. Mi ta kere mi mes ta struggle kuné. Mira, pidi ayuda es no ta algu pa nos. Pero sa ku si si bo bai unda ku bo bai tin un tin un bon steun, tin un bon grupo di hende pa yuda bo i gewoon semper reach out i sa ku kometé fout ta parti dje proseso asina so bo ta siña. So nos tur hasi e por ta e kos mas simpel mene. Nos tur lo bida check out un bia na na trein na comienso, pero e ta parti di proceso. Y gewoon di berdad no tene miedo, e ta e ta e ta pa bo mes un bon, bo ta bay crece hopi, bo ta bay siña hopi, bo ta conoce hende nobo, bo ta bay challenge bo mes. Y tambe, awor awor mi tin cu bira voorzitter bek, si si bo ta un studiante banda afo of bo tin un yu bo tin un yu of un familiar, Bisa di nos, nos Leiden Caribbean Community, nos ta purba di ègt krea un komunidat bou di studiantenan ègt pa tin tur kon e gevoel di ta na kas, leu fe kas, e kalor di e islanan. I si, subi riba nos Insta, Leiden Caribbean Community, i bo ta haña tur informashon. I nos ta spera di wak un di boso na kualke evento. Thank you so much. Mi ta haña esei ta un very nice way to end it. Mi ta mi ta on the same boat ku bo. I highly encourage pa bo pa bo durf di take that step anto you know see if it works. Anto if it doesn't it's fine. Mundo Echt kaba. mundo no Mundo no ta bai kaba. kaba. I promise y'all that. Bo lo figure algo otro out, dus it's okay. Tur esei ta parti dje proceso. Toch, toch, mane cambia studie por ta, it's fine. I mean, mi no, mi no ke encourage esei hopi tampoco, pero ta cos cu por pasa sho no, ta, it's fine. Anto si bo ta sinti bo un tiki blue, anto bo mester un break, ta cos cu por pasa tambe. Thank you so much. Masha danki pa oportunidad. Si, ah, nos ker a bisa tambe, mi sa cu riba e flyer ta supposed tin un second person, we didn't mention it. Oh, si. Pero e ta malo awe. Si, kebrante di salud. E tin un kebrante di salud, beterschap ele. Pronto recuperacion. Pronto recuperacion, si. Djamars na mi tin bo ta ensuna, no yega. Thank you so much. So si bos tin any questions, do let me know. Nos a tag sowieso Leiden Caribbean Community riba Instagram. So si bos ke haña nan riba social media, go find them. Riba Instagram di Cool FM, Instagram di Zina Talks. Anto si ainda bo no ta follow mi, follow me at sincerely Carolina, sincerely dot Carolina. Gosh, okay. Ora mi ta share lots of fun stuff, pero tambe interesting stuff. I will see you all again next week. Mi ta lesando un very interesting book, anto I wanna talk about it. Anto si bo ta follow mi bo sa wak kua buki mi ta papiando di djele. E guest no lo ta un new guest, pero e lo ta un new guest in the sense of ken e ta bai ta, den ki rol e ta bai ta in this conversation. So stay tuned for next week's episode. Anto laga mi sa si boso tin anything ku boso lo kier papia di djele. Prome cu e aña aki caba, fin di aña, e ultimo episode di aña. And if not, that's also fine. Pero si, I wanna know kico ta den boso noggin towards the end of year. Mi sa tambe cu nos tin un par di simannan ta papia hopi di politica and then I decided not to talk about it anymore. I am still in shock about the results. So I need some time to process pa mi por have un un episode about it. Mi ta kere ora aña habri anto nos tin un tiki mas claridad di Kiko ta bay pasa? I might have a conversation about it. So mi djis kier bisa boso esey, I am processing hunto cu mi ta sinti hopi hende. So yeah, but if you wanna talk to me about this. processing, send me a message until we can talk about it. Anyways, have a nice weekend. Be nice, be kind. Please no laga boso Christmas shopping for last minute to stress people out. Gotta be nice to retail workers. Nan ta echt haciendo nan best in this very busy season. Do not yell at people. People in the line or the workers, don't do that, okay? Nan tambe ta trahando super duro. Hopi nan no tin off days. So si bo ta bayendo den sector di horeca y retail, claro cu hendenan aki tambe probably tin un famia and they would also want to be spending it cu nan famia. So just keep that in mind. Anto let's choose kindness and patience this holiday season. All right, see you again next week and let me know if you have questions. Oh, thank you to my awesome sponsors for allowing me to talk about whatever I want to talk about. Thank you to Total, La Roche-Posay, and Gain. I appreciate you so much. Bye! Hi, I'm Carolina, and I am the host of Sincerely Carolina, a series of educational conversations about current social issues with local and international experts. Make sure you tune in every Saturday on Cool FM from